arkadaşlar. Bugün size çocuk kalp sesini dinlemeyi göstereceğim. ÇKS'yi genelde el Doppler ile dinliyoruz ama bunun dışında stetoskopileri de dinleyebilirsiniz. El Doppler aygıtımız. Bunun bebeğin sırtına gelecek kısmına, yani kalbini dinleyeceğimiz aparatı, şu kısım, buna jel sürmemiz gerekiyor. Jel sürdüğümüz zaman ses dalgaları daha kolay cihaza aktarılıyor ve sesi daha kolay duyuyoruz. Jelimizi probun ucuna sürüyoruz. Aynı mantık NST cihazında, kardiyotokografi cihazında da olacak. Bebeğin kalp sesini dinleyeceğimiz proba mutlaka ultrason jeli sürüp ses dalgalarının daha kolay algılanmasını sağlamamız lazım. Şimdi jeli sürdüğümü varsayıyorum. Anneyi bilgilendiriyorum. Anneyle konuşuyorum. Yapacağım işlemleri söylüyorum. Mahremiyetine dikkat ediyorum. Sonrasında işleme geçeceğim. Çocuğun kalp sesini genelde 16. haftadan sonra daha rahat el Doppler ile dinlersiniz. 16'dan erken, 4 aydan erken biraz daha zor olur. 16-20 hatta 16-24. haftalar arasında çocuğun kalp sesi yüksek atar. 16. haftalarda 180 ulaşabilir, korkmayın. Normalde 3. trimesterde 110 ile 160 atım bölü dakika arasında olması gerekiyor. Şurada şimdi yazılar çıkacak. 110 ile 160 atım on-off'la açıyorum. Buradaki yazılarda 160 ile 110 arasında gördüğümüzde normaldir. Ama 16. hafta, 18. hafta gibi biraz daha yüksek olabilir. 180'leri görebilirsiniz. Korkmayın, tedirgin olmayın. Gebelik haftası ilerledikçe kalp atımı daha yavaşlar. 110 ile 160 arası normaldir. 160'ın üstü taşikardik, 110'un üstü bradikardiktir. Şimdi geliyoruz. İlk önce gebenin kaç hafta olduğunu bilmemiz lazım. Ona göre uterusun ne kadar büyüdüğünü çünkü kafamıza canlandıracağız. 12 haftadan sonra pelvisin dışına çıkar. 16. hafta, 24. hafta, 28. hafta böyle gitgide artar. 36. haftadan 37. haftalarda genelde ksfoide kadar gelir. Ve dokunduğunuzda sternumun altına ksfoid prosesi hissedersiniz. Umbilicus'un etrafı şurası. Şimdi 16. hafta ya da 20. hafta bir gebe olduğunu düşünelim. Ona göre bakacağız. Leopold manevrası ile bebeğin sırtını, Leopold ekiyle bebeğin sırtına bakacağız. Sırtının olduğu yere koyduğumuzda daha rahat kalp atımı duyuyoruz. Jelimi sürdüm. Aletimi on-off'tan açtım. Şöyle açılmış halini görün. Buradaki rakamlar önemlidir. Buradaki rakamlar 110 ile 160 arasında olması gerekiyor. Probu direkt dikey şekilde yerleştiriyorum. Tık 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 diye atımları duyacağız. Ama bir yandan da aleti yana koyup annenin nabzına bakabiliriz. Annenin koluna tutup radyalden nabzına bakıyorum bileğinden. Eğer annenin diyelim ki aorta ya da büyük damarları, iliak damarlara geldiysek annenin nabzını da ölçebilir, duyabilirsiniz. O yüzden annenin nabzının, bebeğin kalbine emin olmamız lazım. Yaklaşık 1 dakika kadar ölçüyoruz. Sonra işlemi bitiriyoruz. Anneye mendil verip karnını siliyoruz. Bu arada işlemi uzatacağınız zaman annenin sol yana yapmasını isteyeceğiz. Onu da NST'de anlatacağım.